tutayım ha. Yok benim şemsiyemi sen tutma sen. Arkadaşlar da Yok. Arkadaşlar bu benim lavaboya seçeceğim. Anneminki de. Benimkisi beyaz şeffaf. Tamam sen kız yürü. Anne ne oluyor? Arkadaşlar benimkisi böyle şeffaf bir şemsiye. Ama onda bir sarılık var. Neymiş o sarılık? Benim eskimiş. Benimki de birazcık eskimiş. Tamam sen bir geç yürü bakalım. Gel. Oraya değil mi Berra? Gel. Ay yiyeceğim. O hayır o daha olmamış ki o. Onun daha olmasına çok var. Haydi geç. Geç önüme. Ona da az. Onlar hep fındık ağacı. Değil mi Berra? Orada bizim de acımış var. Onda Bu da taraftan geldi. Acaba bu çocuk milleti niye hep kenardan yürür? Bir anlayabilsem. Bakın her taraf yeşillendi. Müberra hızlı yürü. Hadi. Yoksa bana iğne vuracamayız. Muayene. sen muayene olacaksın. Arkadaşlar bir bakın. Baktık. Biz şimdi sağlık ocağına gidiyoruz. Onu önümde geçip yapacaksın. Bakın dönüyor. Tamam sen önümde geç. Dön arkanı. Arkanı dön arkanı. Şimdi döndür. Müberra'nın labubulu Bir de böyle. şemsiyesi. Bir de böyle. O yüzden bize şemsiye dayanmıyor. Bak. Değil mi Müberra? Bak anne bir de böyle. Tamam baktım. Hadi gel artık gidelim. Arkadaşlar. Ha Bir arkadaşlar. tane bir yöntem var. Bunu böyle tutuyoruz. Yani şöyle ona yapacağız. Döküyoruz ve böyle yapıyoruz. Kafana kaldırınca çiçekler değil mi? Ve üstümüzü değişiyoruz. Hangi renk Varsa yani çiçeklerde hangi renk varsa evet. ben de ona göre giyeceğim. Evet ama yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Biraz çabuk yürüsen. Heh. Müberra çok konuşur arkadaşlar. Hatta benden çok konuşur. Evet. Öyle değil mi? Çek. Şemsiyesi de çok güzel. Çek. Ne? Çek. Dip bir dop yes dip double yes. Bakın arkadaşlar. Ne? Ne ya? Yola uzanmış. Maalesef onun kesilmesi lazım. Ama dikenli. Tabii dikenli. Gel bakalım. Şimdi gidiyoruz Neydi o tövbe? abilere doğru. Bakın bu yol çok güzel böyle. Evet, burada hep ağaçlar, şeyler falan. Şöyle göstereyim size. Böyle ağaçlık var. Burası böyle harika bir yer. Yine daha önceki videolarda... da var. He, düdüğün çalmıyor. Onun içine bir şey koymak lazım. Çalması için. Evet. Gel bakalım şimdi. Gidiyoruz yine. Acaba abiler... Abiler de okuldan çıkar. Bizimle ne kadar... Araba mı var mı Berra? Kenara gel. Araba sesi var. Anne dur. Durdum. Ha Müberra Hanım. Ne oldu? Saçını ikide bir öyle çekme. Neden? Çekmemelisin. Dökülür mü? Kopartıyorsun. Ben bağladım ya saçını. Ben yoruldum şimdiden. Arkadaşlar. Burada horozlar var. Müberra ne oldu? Bu şemsiyeyi niye bıraktın? Anne getirsene. Ama ben nasıl getireyim, benim elim dolu. Yazık günah değil mi, para verdik ona. Anne bir daha şundan çekelim. Hayır onları hiç çekmeyelim. Onlar küçük yavru, gel. Bak anne. Evet annem biliyorum, geçen çekmiştik. Ama içine sokmam. Burada da var bak. Evet. Onunla daha da büyük. Burası horoz çiftliği sanırım. Tavuk çiftliği mi? Horoz çiftliği mi anlamadım. Değişik horozlar var burada. Böyle uzun enseleri var. Hint horozu. Hint. Arkadaşlar
Evet, çiçekler. Orada da koyunu var. Nerede koyunu var? O kapıda. Onu üstüne mi koymuş koyunu? Yani koyuna şeyi koymuş o kapıda. Evet. Bakın buradaki çiçekler arkadaşlar. Ay çıkılmış. Bakın. Gülten ablanın çiçekleri işte. Anne. Sana Bakın. verdiğim çiçekler. Evet, bana verdiğin güllerden. Yürü Müberra. Devam et. Hadi iniyoruz aşağıya doğru yine. Evet. Müberra, sen kaç daha duracaksın yolda? Bu arada arkadaşlar burası da Gülten teyzenin işi. Evet. Direğinin yanına iniyor. Evet. evet. Aa, Nereye koşuyorsun Müberra? Kız. Müberra. Annem neredesin? Benden uzaklaşma. Benden uzaklaşma Miboş. Kızım. Benden uzaklaşma istersen bak. Önüne bir köpek çıkar, bir şey çıkar, korkarsın. Anladın mı? Hah, yavaş. Şemsiyeni vurma öyle. Ha? Kırıyorsak kırıyoruz. Şemsiyemiz de çok güzel. Şemsiye sana kim almıştı? Annemle babam. Gülşen teyzen almamış mıydı onu sana? Bu mu? He. Ha. O hangisiydi? Ya bu. Bu Labubu. Evet. Ben o Gülşen teyzenin aldığını biliyorum o. Yok, onda kız bebek Barbie mi vardı? Bir şey vardı. Tamam. Şimdi anladım. Şimdi anne yorumuza bakarız da gidelim. Tamam. Yolumuza bakıyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Evet. He? Buralar hep fındıklık arkadaşlar. Aha. Görüyor musunuz? Her sabah Kadircan ve Kürşat. Sesimiz şarkı yanıyor. Ne? Sesimiz şarkı yanıyor. Evet, ev var ya, dere var. Her sabah Kürşat'ta Kadir ta bu benim indiğim yolu inip oradaki durak var ya, o duraktan Ve ben de büyüyeceğim. Ben de boyacı bu çekeceğim. yolu inip çıkıyorlar işte arkadaşlar. Ben de inip çıkacağım. Çünkü okula başlamak geldi neredeyse. Evet. Anne bu. Ne o? O kızım sakın koparma, şimdi o fındık olmaz. Ama olmamış ki o. Sen onu şimdi niye kopardın? Yiyeceğim. Yiyeceksin ama o olmamış ki. Yazık değil mi o fındığa? Yiyeceğim ya. Kızım onun kendine içi yok ki. Var. Bakın fasulyeler büyümeye başlamış. Vidi. Arkadaşlar bakın. Yavaş, araba var. Bakın. Vidi. Hadi bir daha bak. Dur orada. He mi Berra? Geçen gün dur. O da. Bu şemsiyeyi ikide bir Arkadaşlar ben yaratmış. hiç şey bulamadım. O yüzden vidi hattımı kullanıyorum. Vidi. Al. Haydi kızım. Arkadaşlar onu bir tane çıkmasına bir abi çıktı ama o çok pahalı. Evet. Ama Benim kızım, sadece popom. benim kızım öyle şeyler yapmaz. Evet yapmam. Gidiyoruz. Sadece erkekler Bakın yapar. şimdi çocuklar nereden servise bindiklerini size göstereceğim. Müberra yürü de. Müberra çok yavaş. Ben tutar mısın? Nasıl tutacağım? Kamerayı aç. Onda yok ki zaten, at onu sen. Gel. Yiyeceğim. Hadi yürü. Hadi. Anne şu tarafta bir oturayım da şunu yiyeyim. Oturmayacağız, sağlık ocağına gideceğiz. Ama ne olur. Gel. Gerçekten arkadaşlar bu yol böyle sessiz, ıssız olunca insan gerçekten yani tiksiniyor. Hele sabah saatleri kışın var ya, bu derenin soğuğu, hava tam açmamış, okul saati için hiç uygun değil yani. Saatlerin ileri geri alınmasında okula giden çocuklar için büyük zarar oldu.
Gel mi Berra? Evet bakın işte Kürşat'la Kadircan buraya geliyor her sabah. Araba. Müberra arabayı gördü korktu. Tamam mısın? Bakın. Her sabah işte buradan çocuklar okula biniyor servis arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek için ne yapıyoruz Müberra? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şimdi biz yürüyeceğiz. Bir abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye. Bye bye.